Onora hañsá hañsá hoiba, onora adde ar kessú uzur tara ai no fare, mastor tara ai no fare de asé. Iín beggúne Rohingya Koumi Fannar Boardor andare Rohingya fannare fora leká, cíka cíki, fora fori iín goródde óide no né? Tó onora tui yián maze, dilor maze kúci né náki bor bor mikká? Tó dinottú dine fanná ibáre moómikká baribó de yián dilot ták aiyé, náki acá háraiyá mikká ói zagói? Toi onoráttu tóile moómikká aró torokki óibo de, dinottú dine beci óibo de, yián dilor maze Allar uore borosa gorí acá asé de eri. Tóile añára ham yiánot tái fari de eri. Toi murubbi ókkol, eilla muhsinin ókkol, ze tará kitab titab sábai der, tura mura hadiya tadiya der, itarár jinis, onorár akida mozin, onorár biccác mozin, iín beggín Allar dorbar maze kobul ór fán onoráttu iman asé de no né? Ó, macállah, macállah, beci bála hotá, kúci lager. Toi alhamdulillah, murubbi ókkol ze tará onorár gam felai, rokto felai, ze hamani kulani ókkol gorór, andehár maze mela mari, eçé añárar ustad ókkol iínoré dór, yián beci boro hédmot, iín dhoóñr dhoóñr hókumot ókkolottú dá, fora forila hozza gorá foré, aziya onorár mukhlesana Allaré razi goríbolla niyot gorí, onoráre ziín kitab titab sábai dór, tiya foicá diya, tura mura hadiya madiya diya tuwa gorór, iín hozzatta gorí onorálla suwab foóñsir. Ekkán ide ki, uggúa elóm koumor bútore nuwa accíl, koume elómoré faiyé, elóm ibá loiyóre din duniyar torokki hásil gorér, Allaré razi gorér. Aró bout kisíma faida ókkol asé, maincóttu elómdar bana yián asan ói giyé goi. Alhamdulillah, Allah taala onoráre jazaye khair douk. Onorá de, onorár oulad forzonto zedún kiyamot forzonto anewala nosolore Allah razi kúci ói de, hamor maze jan, mal, nizor akol, buddí hóros goríbolla Allah toufik douk. Allahumma amin. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وعلى جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وبارك وسلم. اللهم نستغفر الله العظيم الذي هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض ونتوب إليه. Ai Allah, ai Allah, añára hodún Rohingya Koumi Fannar Boardor andar Rohingya fanna forafori gorí gorí aiyídde, ehóno gorídde, muúmikká yó goríbolla bóliyore, hár kúci ferecani, hár halotor maze fanna eri nodibólla bóli tor toufik gore, uore etemad goríyore, ai Allah, erada gorí, yór maze dol óiye de hodún manúic, aró kessú báiyain uzoror duara házir ói no fare, añára beggúnor hañsé, onor hañsé át tuillí. Ai Allah, tui añárar duagunore kobul gorí lo, Allah. E fanna ibálla bóli ze tará nize mehénnot gorér, ar ze tará mehénnot goríyore aiccé, kessú duniyaittú furai giyé goi, duniyait asé. Ai Allah, ar hodúne nizor thiañ foicá, héilla buddí biyasana, héilla diyóre, ai Allah, fanna ibá koumor bútore jari sari goijjé. Ai Allah, ítarar ze ze kisíma mehénnot goijjé, ín beggúnore tui kobul gorí lo, Allah. Toi beggúnor nam hona hoó no fare, Allah, tui beggún zanos. Ai Allah, beggúne zeduggún e rasta yiánor maze nize hamaiyé de thiañ foicáttu hóros goijjé, kitab fottor sábai diyé, héndilla ocáhai ustad ókkolore zettára fare ettara diya tuwa goijjé. Ai Allah, tui ín beggúnore tor torfóttu zedún ajor dibálla tottún gunjaic asé, tor hékmote sá. Ai Allah, hédun ajor ítarare boccíc gor Allah. Ítarar de ítarar oulade forzonto zin kiyamot forzonto anewala nosol asé, beggúnore kisímma, ó Allah, toré razi goríbolla bóliyore jan, mal, buddí, biyasana hóros goríbolla toufik de Allah. hás gorí yá nuwa e lainor maze nuwa bábe modorasá zole córik óiye dé duwá manúic, uggúa Nur Kamal bái ar uggúa Atik bái, Maulana Ubaidul Gaffar sábor fua. Ai Allah, itarálla añára hás bábe dua gorír. Itará yó oinno zeddúr muhsin ókkol asé, inor fúañti córik óiye, muúmikká yó zetó endilla córik táki fare fán, itarár bebocá banijjo, itarár de asé moksúd ókkol cúndor bábe hásil óibolla buli, ai Allah, tui modot gor, toufik de Allah. Allah, honó biyaram ciyaram táile yíanottún cefa de Allah. Duniyai akérator afot balattú añára beggúnoré basai rakó Allah. E Romzan Córifor maze, Romzan Córif ziyán aiyér, yíanor maze zedún amolor maze tui háir bokor raikkós, ai Allah, hín beggín añáráre adde añárár muhsinin ókkolóre goríbolla toufik de Allah. E zuban ibáre forafori gorédde ustad ókkol, cágirid ókkol zeddúr asé, ítara óite, ítarar maa baf óite, ítarar hás karbar, ítarar forafori, ítarar zehen zakawot, ai Allah, ítarar mehénnot, ín beggínor maze tui razi kúci ódde engori goríbolla buli háir borkot de Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين.